возьмаськом. Вот возьмаськом, возьмаськом парикмахерме но, и соин али пока. Дак тон сотэк но чебер. Бон тау, тау, бадӟым тау, эшъёс. Нош Алнаш ёрос маин висъяське, маин тани паймытыны малпаськод тани сцена вылэ, кыӵе ке аспӧртэм номер дасяд? Мон всё-таки малпасько, мынам кырӟанэ аспӧртэмлыко. Вот, и кырӟанэн, конечно. Костюмез сыӵе, ну, тоже интересно, кстати, Полина Кубиста но дэремез. Вот, и, ну, кырӟанэ, кырӟанэ дыр. Аспӧртэмлыко озьы но. Ну, тани Алнаш ёросын улэ сыӵе зэмос удмурт калык шуыны луоз, озьы. Малпасько, тон понна туж трос алнашъёс. Ой, мон ум малпасько, Петя. Ну, соос лыкто ай, соос автобусын лыкто. Соин, ну, ижевскойёс но лыкто, эшъёсы, кудъёсыз татын уло. Ладно, озьыен. Тау бадӟым, Света. Оскиськом, вормод шуса. Тау бадӟым.